สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le le. สวัสดีครับ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o le, hiˉ naˍ liꞈ gaˬ laˇ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Laˇ gaˬ ve teˇ g'aˇ le le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la awˬ k'o le. Yaꞈ puiˉ haˉ hiˉ naˍ liꞈ gaˬ lawˬ le, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ hiˉ naˍ liꞈ gaˬ lawˬ. Hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ lawˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e chehˇ leh naˍ le, hk'aˬ hk'e te k'ai chehˇ leh naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ feu piˇ a shaˍ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˉ uˉ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi awˬ k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te leh le, chi teˇ hkui huiˍ leh g'aˇ jehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi nawˬ awˬ g'aˆ tcuh hk'aˇ awˬ kaꞈ le k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve ceˇ mehˍ le, g'aˆ tcuh hpawˇ kaꞈ le. Piˇ uˬ jaˇ hehˉ le, g'aˆ tcuh awˬ kaꞈ chaw maˇ leh g'aˆ tcuh hpawˇ lehˬ le, chaw paˉ uˉ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ hui geh awˬ le k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve hk'aˆ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi hk'aˬ ma piˍ oˬ ve chaw maˇ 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 ve teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˉ uˉ paˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 139 g'aˇ gaˬ la oˬ lawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ le, 155 g'aˇ gaˬ la oˬ lawˬ le, vaiˇ jaˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh naˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ htawnˍ ma g'a caˇ leh naˍ le, ngaˬ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ dawˇ teˇ k'o lehˬ, vaꞈ shaˍ yoˬ hehˉ mehˍ le, vaꞈ shaˍ maˇ oˬ ve. Chi nyi tcuhˉ awˬ hk'e vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ hk'awꞈ tcuhˉ ha suhˉ hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ oˬ ve leh ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, vaꞈ shaˍ g'a caˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yoˬ ve mehˍ le. Gaˬ la ve chaw g'aˇ taˇ nuˇ piˇ le, laꞈ ma peuˬ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ nyiˉ taˍ laˇ mehˍ. Laꞈ ma peuˬ lonˉ กดไลค์ le, กดไลค์ dawˇ cawˇ a hk'aw leh laꞈ ma peuˬ lonˉ nyiˉ taˍ laˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ le. Hk'e te leh, Facebook fan page hpawˇ law k'o kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ le, liꞈ sa htaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, liꞈ sa htaˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve kaꞈ le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui 315 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le, meuꞈ keu suhˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le, gaˬ-oˬ mehˍ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh, g'a jehˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, teˇ geh hpaw na k'ai leh naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le laꞈ sheh caˉ leh awˬ taw yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le, awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ yoˬ le. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ hpawˇ na leh le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn gu veu laˇ taˍ ve le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ haˉ le le shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw mvuhˇ kaˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ lawn peuˬ leh nyiˇ lawn teˇ lawn law k'o hk'e, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ caˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ k'o caˇ chehˇ sheˍ ve le. Hk'e k'o โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve le hk'aˬ hk'e k'ai awˬ leh naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ awˬ leh naˍ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e sa taˇ teˇ geh hto maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ le. โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hk'aˬ htaˆ taˍ k'ai tuˬ ve k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ na laˇ ve le. Hk'e te leh peuˬ laˬ taˍ ve chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, suhˍ nyi shaˍ tiꞈ te leh faˍ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mawˬ htawꞈ kaˇ hteꞈ daꞈ ve chaw suh chaw naˬ ve hk'aˬ hk'e maˇ k'ai ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˉ lawˉ peu awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ loꞈ la leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le kaˆ kuˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ tcuh g'uiˬ kaꞈ k'a ve law le, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le kaˆ jaˇ ve naˉ, moˍ kaꞈ fiˆ jaˇ ve le, moˍ kaꞈ fiˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ yawˇ yaꞈ la ve kaꞈ ngaˇ taˍ leh 15 องศา hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le, yawˇ yaꞈ la ve naˉ le, kaˆ ve tehˆ g'a ve awˬ shaˉ naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e law le. Eˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo le, ฝั่งอันดามัน tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ lo le, oˇ ve chi hk'e ตรัง leh สตูล hpawˇ lo le, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e cawˬ ve law le. Hk'e te ฝั่งอ่าวไทย le, อ่าวไทย hpawˇ law k'o hk'e สงขลา ปัตตานี ยะลา leh hk'e นราธิวาส le, chaw hpawˇ law k'o hk'e mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 20% hk'e cawˬ ve law le. Hk'e te leh สุราษฎร์ธานี hpawˇ law k'o le, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ teˇ meˆ hk'e taˆ la ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ le, mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ cawˬ ve le, mvuhˇ yeˬ i k'ai jaˇ oˬ law le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ te leh le กรุงเทพ hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ moˍ fiˆ cuˇ duˬ leh gawˬ leh kaˆ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve hk'e le k'ai le. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve k'awꞈ nyi a shaˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chaw le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ chaw le a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˍ la ve ceˇ k'oˆ ma, ciˉ cehˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ hk'aw hpawˇ awˬ k'o 14 taˍ leh 19 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Hk'e k'o le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te law k'o le 5 taˍ leh 15 องศา ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te leh mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ law k'o, kaˆ ku jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ fiˆ leh le tcuh g'uiˬ kaꞈ k'a leh kaˆ jaˇ, 5 taˍ leh 15 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a chehˇ ve hk'aˬ hk'e le naˍ le saꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Le yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ oˬ ve a nyi nyi law k'o leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve leh awˬ hk'e hteˇ โควิด 19 awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ chi awˬ k'awꞈ nyi nyi law k'o yaꞈ nyi kaꞈ maˇ laˬ lawˬ le. 5000 le 5775 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. 5700 leh hk'e 75 g'aˇ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e 2,245,250 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chaw nyi nyi k'o le, a naˍ pehˉ daꞈ ve chi a laˬ hk'e teˇ pun hpaˆ hk'e, a laˬ hk'e nyiˇ pun hk'e taˆ la law mehˍ le. Hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ nyi shehˆ nyi teˇ nyi yoˬ le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ ve le. Ngaˬ hui kanˉ taˍ te la ve maˇ ve hk'e awˇ nyi htaˇ taˍ te pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi hkawꞈ nyi gaˬ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw gu na-e g'a ve kaꞈ 2673 g'aˇ hk'e ceh cawˬ ve law le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo chaw suh ve chaw hk'e 11 g'aˇ ceh law mehˍ le. Ngaˬ nyi nyi ve chi teˇ hkui a ciˉ daꞈ la hpawˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, chaw suh ve chi awˬ hk'e i k'ai law le. Ngaˬ dawˇ k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw suh ve teˇ nyi nyi k'o maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o chi maˇ oˬ ve ngaˬ hui le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 60 g'aˇ chi awˬ le i oˬ ve lehˬ naˆ tsuhˇ vaˆ se lehˬ nyiˇ g'oꞈ maˇ heˆ kaꞈ teˇ g'oꞈ g'a juˆ faˍ oˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ juˆ chehˇ oˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ se juˆ faˍ ve maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, naˬ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi lehˬ naˆ tsuhˇ vaˆ se ga laˇ ve naˉ le. Le hk'e k'o hk'e, chaw suh ve caˇ laˇ teˇ k'o 217,880 g'aˇ hk'e gaˬ ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ hk'e yawˇ caˇ laˇ tawˆ ve hk'a shuˍ ceh k'oˆ chehˇ ve le. 217,880 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw naˆ tsuhˇ vaˆ se juˆ a ve hk'awˇ mvuh teˇ hpaˍ maˇ piˇ laˇ law le. Maˇ piˇ laˇ law le. Yaꞈ nyi chaw Laˇ boꞈ laiˉ yaꞈ hpawˇ kaꞈ tcuhˉ na ve hk'e le k'ai k'oˆ ma ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi ceˇ maˬ ve kaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ hpaˇ htaˇ tawˆ la ve law le. Ceˇ maˬ kaꞈ meuˇ a caˇ laˇ maˇ tawˆ la g'a ve le. Hk'aˬ hk'e te naˍ dawˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ na ve le. Yaꞈ nyi chaw caˇ laˇ maˇ jaˇ leh g'aw maˇ peuˬ ve naˍ hk'aˬ hk'e te ve naˍ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ k'o laiˉ yaꞈ dawˇ k'ai ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le yaꞈ sheh 5 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le 6 naˍ riˍ hk'e gaˬ leh le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi sheˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi a le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le ngaˬ hui teˇ geh nyi leh le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ le, teˇ จังหวัด vaꞈ law k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve hk'e le k'ai ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi le ngaˬ hui chaw hpu aˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh kanˉ te ve a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ la ve naˉ hk'e k'o, awˬ peuˬ laˇ htaˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ laiˉ kaꞈ k'ai yaˇ ve le hk'e k'o, chaw awˬ moˍ hpoˆ ve kaꞈ maˇ ve naˉ le teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ haiˇ leh Ceˇ maiˍ chi awˬ moˍ leh mvuhˇ hpawˇ k'oˆ a le hk'e k'o, จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ k'ai sheˍ le. Le, จังหวัดน่าน chaw 10 g'aˇ law mehˍ le, 10 g'aˇ k'awꞈ tehꞈ g'a ve ceˇ le. พะเยา k'o 29 g'aˇ, จังหวัดแพร่ teˇ g'aˇ le, แม่ฮ่องสอน kaꞈ 32 g'aˇ k'awꞈ taˆ law. Mehˍ shawˉ hpawˇ kaꞈ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, จังหวัดลำปาง 65 g'aˇ ceˇ mehˍ le, taˆ la maˇ law mehˍ. ลำพูน Laˇ paˇ awˬ chi le ceh hk'awꞈ tehˆ g'a maˇ ve ceˇ k'oˆ ma, taˍ laꞈ teˇ kaˬ le mvuhˇ awˬ laˇ paˇ hpawˇ le ceh hk'awꞈ mawˇ hawˇ chehˇ ve meh kaꞈ ma meh kaꞈ paˍ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ laˬ hk'e pehˉ daꞈ peuˬ law ceˇ. Yawˇ hui k'ai k'ai laˬ laˬ te leh le. Oˬ le. Hk'e k'o, Laˇ hpuˇ 14 g'aˇ ceˇ mehˍ le, อุตรดิตถ์ 17 g'aˇ. Hk'e te a leh จังหวัดตาก hpawˇ 63 g'aˇ, oˬ, จังหวัดตาก kaꞈ k'awꞈ taˆ la law mehˍ le. Le mawˇ hpawˇ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ hk'a cawˇ e shuˍ shaꞈ chehˇ ve le mawˇ hpawˇ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 11 g'aˇ law le. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ haiˇ hpawˇ awˉ lawˉ k'ai shaˍ le, ceˇ haiˇ awˬ te aˉ k'o ceˇ maˬ k'awꞈ yaꞈ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yaꞈ nyi ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Hk'aˬ ma cawˬ le naˉ le teˇ geh na k'ai sheˍ le. Ceˇ haiˇ chi awˬ hk'e aˉ nyi k'awꞈ 22 g'aˇ hk'e cawˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ 28 g'aˇ k'awꞈ taˆ la law le teˇ hpaˍ le. 28 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 5923 g'aˇ gaˬ law mehˍ le chehˇ awˬ kaꞈ maˇ law law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ gu na-e g'a ve chi awˇ g'aˇ chi teˇ cawˬ law le. Awˇ g'aˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o 5625 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh, 196 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve law le. Chaw suh ve awˬ suhˉ caˇ laˇ maˇ cawˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ATK tehˆ ve le oˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 88 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Ceˇ haiˇ kaꞈ ATK k'oˆ laˇ k'o le, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tehˆ heꞈ ve le chi teˇ moˍ law k'o le. Hk'e te k'o tehˆ a k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ATK tehˆ mawˬ kaꞈ oˇ k'awꞈ tehˆ maˇ mawˬ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi tehˆ maˇ g'a oˇ k'awꞈ tehˆ a k'o k'awꞈ mawˬ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ATK chi kaꞈ nawˬ hui naˬ hk'awˇ hk'aw a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ juˆ keu k'o le, a loꞈ e maˇ naˉ k'o le, awˬ pfuhˇ ma hk'a dehꞈ maˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ tehˆ laˇ ve law k'o le a ciˉ nehˆ nawˬ ve naˉ le ATK chi le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ 28 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le. Le, awˉ lawˉ teˇ kaꞈ chi อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o อำเภอแม่สาย le, อำเภอแม่สาย kaꞈ hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh อำเภอแม่เจ้า kaꞈ k'awꞈ tawˆ la shehˇ shiˍ law mehˍ yaꞈ nyi kaꞈ le. อำเภอแม่เจ้า kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอเวียงชัย kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh awˬ hk'e พญาเมงราย kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ leuˉ awˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e ต่างจังหวัด le, ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ต่างประเทศ lo k'awꞈ la ve ceˇ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ ve a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ. Ceˇ maˬ chi awˬ hk'e chi ve chi a sheh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la leh, a sheh chi g'uˇ suhˍ chi hk'awꞈ nawˉ ve chi tawˆ la naˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o a sheh teˇ hkui k'o 370 hpaˆ te mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve 298 g'aˇ ceh tawˆ la leh chi a sheh teˇ hkui 5 naˍ riˍ hpaˇ tawˆ la mehˍ ve teˇ hpaˍ le. 298 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ k'o 30152 g'aˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ chaw suh law le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ ceh tiˉ le. Teˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'o 186 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ chaw naˆ tsuhˇ gu na-e g'a ve 92 g'aˇ ceh cawˬ ve law mehˍ le ceˇ maˬ awˬ kaꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ gu na-e ve awˬ hk'e 28711 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 1189 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o leh hk'e te leh awˬ hk'e 1189 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, nawˉ-e ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, chi awˬ pfuhˇ ma ceh g'a ve teˇ moˍ naˉ, 860 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh shiˉ-e ve teˇ moˍ k'o hk'e, a ciˉ naˍ leh awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ la-oˬ ve teˇ moˍ le, oˇ ve kaꞈ 302 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o hk'e, nyiˉ-e ve teˇ moˍ law k'o hk'e 27 g'aˇ mehˍ le. Chi teˇ moˍ hk'e awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e shaˉ g'a g'awˬ ve, naˬ jaˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve teˇ moˍ naˉ, yawˇ teˇ moˍ 27 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi 298 g'aˇ ve chi le, naˬ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh swab k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve te leh tehˆ g'a taˍ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ATK tehˆ-a ve le hk'a peu-eˬ 1544 g'aˇ ceˇ. ATK yuˬ leh tehˆ-a ve le hk'e te leh, ATK 1544 g'aˇ tehˆ ve awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด mawˬ ve naˉ, 211 g'aˇ ceˇ. 211 g'aˇ ve chi le shawˉ pawˍ law k'o teˇ pawˆ naˬ hk'awˇ hk'aw swab teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tehˆ heꞈ ve, tehˆ htaˇ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo loꞈ la ve caˇ laˇ htaꞈ yuˬ keu ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, maˇ awˬ ve ATK tehˆ a ve chaw le, nyiˇ hkiꞈ le, nyiˇ hk'aiˉ hk'e mawˬ laˇ k'o maˇ awˬ ve g'a awˬ ve law k'oˆ ma le, maˇ awˬ ve lehˬ le. Hk'e k'o, tawˇ pa haˉ te k'o, 100 g'aˇ awˬ hk'aiˉ le, nyiˇ hkiꞈ nyiˇ ehˍ ve nyiˇ maˬ mawˬ laˇ k'o le, maˇ awˬ ve 90 g'aˇ chaw le, awˬ tehˬ awˬ na a naˍ cawˬ ve naˉ, 90% awˬ leuˉ le, awˬ leuˉ hk'e cawˬ ve le. Le hk'e k'o chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma te maw le k'oˆ k'o le, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui jeˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด hpawˇ kanˉ te chehˇ ve leh awˬ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw ngaˇ hk'ehꞈ te a ve law mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hk'ehꞈ chaw maˇ naˍ jaˇ, maˇ jaˇ jaˇ ve, pehˉ daꞈ ve maˇ maˇ jaˇ. A ciˉ cawˬ ve le. A ciˉ ciˉ le, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ a ciˉ maˇ la awˬ ve. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ law k'o lehˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ hk'aˇ awˬ naˉ maˇ awˬ ve le, awˬ kaˬ lehˉ awˬ le. Hk'e te leh ngaˇ hk'ehꞈ awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o maˇ jaˇ awˬ ve. Hk'e te leh ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o maˇ jaˇ leuˉ jaˇ awˬ ve. Awˬ lawn teˇ hk'ehꞈ chaw le maˇ taˍ ka teˇ hpaˍ hk'e taw maˇ teh hehˇ, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ kaꞈ maˇ hehˇ jaˇ, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ kaꞈ le gu heh leh faˍ awˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ hk'a dehꞈ g'a faˍ awˬ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo tzuhˆ taˆ la oˬ. Peuˬ laˇ htaˇ hk'awꞈ maˇ caˇ heˍ htaˇ law k'o, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve. Hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a naˍ โควิด k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ laˇ ve naˉ, peuˬ laˇ ve ha pa suhˉ awˬ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi yaꞈ nyi k'o shehˆ nyi gaˬ awˬ naˉ, hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ taˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi le สบค leh le สาธารณสุข jeˬ daꞈ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo tzuhˆ taˆ la taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh le yaꞈ nyi hto tcuh laˇ peuˬ. Hk'e k'o awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ jehˆ k'oˆ ve naˉ, chaw lawˬ hkawˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le awˬ moˍ lonˉ kaꞈ taˇ hpoˆ laˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ laˇ sheˍ k'oˆ ve, lawˬ hkawˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw chehˇ a heˆ. Yaꞈ hk'aˇ leh le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo law nyi a ceˇ, a naˍ โควิด chi lehˬ pehˉ daꞈ ve awˬ meuˬ g'aˇ hpaˆ laˇ k'o, ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ tzuhˆ taˆ la naˍ. Ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ tzuhˆ taˆ la laˇ k'o chaw maˇ g'a hpoˆ. Yehˬ baˬ maˇ g'a tawˆ e ngaˇ, chaw awˬ moˍ hpoˆ kaꞈ ngaˇ g'aˇ awˬ leuˉ maˇ g'a hpoˆ. Hehˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw gaˬ ve naˉ, ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ taˆ laˇ k'o le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ chehˇ ve awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve naˉ le, chi teˇ hkui pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le maˇ awˬ ve, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ caˇ vaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Vaiˇ jaˇ le, pehˉ daꞈ ve nga jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ leh le maˇ g'a ga faˍ laˇ k'o, maˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo taˆ la laˇ k'o naˉ, ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo tzuhˆ taˆ laˇ k'o, saiˍ kaꞈ g'a hoˆ ve, kanˉ kaꞈ hk'aw chehˇ leh g'a te ve, chaw awˬ moˍ kaꞈ maˇ g'a hpoˆ ngaˇ g'aˇ awˬ leuˉ le. Oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a taˆ e tuˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a cuˇ yaꞈ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ leh le a naˍ โควิด faˍ hpawˇ ve kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ awˬ ve naˉ le chi lehˬ le awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ tzuhˆ taˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi nyi k'o awˬ hk'e caˇ laˇ awˬ maˇ taˆ la, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi taˆ la chehˇ le chi nyiˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve chi maˇ maˇ ve pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw chi kaꞈ a ciˉ oˇ ve te law ma, a yehˬ hk'a dehꞈ maˇ te law le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ faˍ ve naˉ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve a tiˉ laˬ law k'o, chi teˇ hkui le, hk'a dehꞈ nyi nyi le a chi mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ laˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hk'e k'o a ciˉ nyi nyi shaˍ le, a naˍ โควิด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve chi le, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ laˬ ve naˉ le teˇ geh nyi nyi shaˍ le. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaiˇ tawˆ la ve k'oˆ ma, sa taˇ ceˇ maˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ meuˇ a maˇ tawˆ la le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ hto laˇ g'a law le shaˍ ca hkaˇ bon. Chi aˉ nyi htaˇ ve le yaꞈ puiˉ ve sa taˇ kaꞈ maˇ tawˆ la g'a heˆ law le. A ma te le k'oˆ k'o yaꞈ puiˉ yawˇ hui liꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve kaꞈ, a ciˉ lehˬ jaˇ e ve k'oˆ ma, teˇ nyi le le k'o, teˇ naˍ liꞈ gaˬ k'o le, sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ liꞈ gaˬ la k'o tawˆ la ve naˉ. Yaꞈ nyi chi hk'e te piˇ naˍ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve k'oˆ ve, kanˉ te paˍ jeˬ daꞈ chehˇ leh k'oˆ mawˬ le. Kanˉ te paˍ jeˬ daꞈ chehˇ leh k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ awˬ ve shaˍ ca hkaˇ bon, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve hk'e le le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ piˍ pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pehˉ daꞈ ve lawˬ le. Teˇ te leh awˬ hk'e, 10 hk'e ve aꞈ le, laˬ kuiˬ laˬ hk'aˇ ca laˇ law k'o, chi teˇ hkui chi maˇ oˬ ve chi naˍ baꞈ teˇ te leh 80 awˬ hk'e, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ kuiˬ shaiˍ teˇ hpaˍ law k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ a ciˉ ciˉ cawˬ heꞈ ve le. A ciˉ ciˉ cawˬ sheˍ ve. Hk'e te leh cawˬ ve a suhˉ htaˇ, pehˉ daꞈ kuiˬ naˉ hpaꞈ yehˬ maˇ k'oˆ le. Nawˬ oˇ ve วัดเจ็ดยอด teˇ g'uiˬ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, oˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ lawˬ le. Hk'e te leh oˇ ve hanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, shaiˍ mawˇ hawˉ kuiˬ lonˉ naˉ oˇ hk'e ve. Hk'e te leh awˬ chi, yaꞈ nyi ve chi ve awˬ hk'aw lo le, 12 tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo le, suhˍ nyi te leh 14 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ hk'e hk'a lehꞈ faˍ chehˇ taˍ k'oˆ taˍ ve laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo Covid 19 kanˉ te paˍ naˉ, ngaˬ hui ผู้ว่าราชการจังหวัด leh awˬ hk'e สาธารณสุขจังหวัด le. Hk'e k'o chi awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ yawˇ hui awˬ vuiˬ te leh chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ chehˇ ve lawˬ. 14 nyi chi awˬ hk'a lehꞈ faˍ k'oˆ ve lawˬ. Laiˉ kaꞈ law k'o hk'e te leh, aˉ k'oˆ ve kanˉ te kuiˬ lo kaꞈ maˇ laˬ heꞈ lawˬ le. Aˉ hk'aw ceh chehˇ leh kanˉ te tcuh chehˇ ve lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ tawˆ la taˍ ve hk'aˬ saˍ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ leh teˇ geh teˇ ceuˬ ceuˬ te ve taˇ te laˇ heꞈ ceˇ. Chaw teˇ hkui lawˬ hkawˇ chehˇ ve mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e te leh, k'e k'e laˬ laˬ ve ต่างจังหวัด hpawˇ k'e k'e ve laˬ laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, a ciˉ jehˇ a laˇ heꞈ k'oˆ ve naˉ le. Lawˬ hkawˇ ve teˇ hk'e mehˍ le chi teˇ hkui awˬ le. Hk'e te leh, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ shaiˍ teˇ hpaˍ a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, suhˍ nyi taˍ leh 14 nyi hoˆ ca k'oˆ ve law le, hoˆ ca k'oˆ ve law le. A naˍ awˬ pfuhˇ ma maˇ k'oˆ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te a k'oˆ ve law le. Hk'e te leh, awˬ caˇ kuiˬ shaiˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo, airport ve naˉ le shaiˍ oˇ hk'e ve law k'o mvuhˇ haw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ gaˬ hk'e k'o a naˍ pehˉ daꞈ nga e ve naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ ca mui caˇ la htaˇ le airport ve bawehˇ law k'o le, mawꞈ k'aw hoˆ tuˬ chi yuˬ tawˆ a leh caˇ ve htaꞈ pa taw pehˉ daꞈ k'ai maˇ ve law ceˇ, nga e ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le shaiˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, nyi leh a naˍ Covid faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ maˇ te g'a ve law k'o, shaiˍ kaꞈ hoˆ ca k'oˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ te g'a ve law tuˉ k'o le, hpaw tcuh heꞈ ve ceˇ. Lawˬ hkawˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e te leh, ร้านอาหาร le mawˇ hawˇ awˬ chiˇ awˬ caˇ kuiˬ shaiˍ hawˉ kuiˬ le mui caˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve พนักงาน teˇ hpaˍ kaꞈ le, shehˆ nyi ve teˇ pawˆ a naˍ Covid hk'a dehꞈ tehˆ tcuh k'oˆ ve law le kanˉ te paˍ kaꞈ le, ATK yuˬ leh tehˆ tcuh k'oˆ ve law le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ shaiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ pehˉ daꞈ laˬ ve le chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, maˇ awˬ ve oˇ hk'e teˇ laˬ ve htaꞈ pa taw, ร้านอาหาร teˇ hpaˍ caˇ kuiˬ shaiˍ airport ve awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ le yawˇ hui shaiˍ hpaw ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ ca chaꞈ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. A naˍ Covid faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te maˇ g'a ve law k'o le hoˆ ca k'oˆ ve law le yaꞈ hk'aˇ te g'a ve teˇ hpaˍ law k'o hpaw tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh le yaꞈ puiˉ haˉ hto tcuh laˇ taˍ ve le yaꞈ sheh hkawꞈ naˍ liꞈ hpaˆ hk'e htaˇ le yawˇ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ ve naˉ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ te leh le radio hpawˇ kaꞈ te leh laiˉ hpawˇ te leh hto laˇ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ le chi kaꞈ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve chi kaꞈ, jehˇ ca haꞈ k'oˆ law mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon maˇ hpaw tcuh heꞈ ceˇ. Ha pa suhˉ k'awˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ a naˍ leh yawˇ la law k'o le k'awꞈ hpaw tcuh k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ a naˍ leh maˇ yawˇ law k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh g'a k'awꞈ hiˇ heꞈ ve naˉ online teˇ behꞈ naˉ le oˇ hk'e ve teˇ yanˇ g'a k'awꞈ caˉ te k'ai tcuh tuˬ heꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le nawˬ k'oˆ ve วัดสา awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve le hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ le, วัดสา awˬ hpfuhˇ teˇ kiˉ lo ve 150 ve le chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ hpaw leh, haw lehˬ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ kiˉ lo ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ hpaw leh hawˇ tcuh tuˬ ve chi awˬ hk'e teˇ kiˉ lo ve 150 baꞈ ceh yoˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˇ kaˍ le, awˇ kaˍ hk'e hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Awˇ kaˍ ve chi le teˇ kiˉ lo ve 140 leuˉ taˍ k'ai tcuh k'oˆ law mehˍ le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh 15 nyi chi awˬ hk'aw lo le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hpaw hawˇ ve ไซส์ awˬ meh kaꞈ le a ciˉ k'oˆ piˇ a le. Teˇ kaˬ law k'o hk'e le, ร้าน le ไซส์ SK le, SK สาขาหางดง สาขาหางดง le อำเภอหางดง cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te SK สาขาแม่โจ้ ceˇ mehˍ, สาขาแม่โจ้ k'o อำเภอสาไท cawˬ ve law le. Hk'e te ร้าน เนื้อสัตว์อนามัย ceˇ mehˍ, เบทาโกร le, เจ๊น้อยหมูสดไก่สด อำเภอเมือง leh awˬ hk'e ร้านเนื้อสัตว์อนามัย เบทาโกร le, พรพรหม อำเภอเมือง hk'aw lo le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o, hk'e k'oˆ laˇ k'o teˇ kaˬ kaꞈ tiˉ k'o suhˍ, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaꞈ k'o maˇ suhˍ le yoˬ. Chi kaꞈ le หมูพาณิชย์ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ heuˆ la jaˇ ve naˉ. 1 กิโล ve kaꞈ 230 baꞈ gaˬ ve ceˇ, หมูสามชั้น law k'o le. Hk'e k'o chi teˇ hkui พาณิชย์ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hk'aˇ htaꞈ ca leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve teˇ yanˇ te tawˆ la ve โครงการ naˉ le. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ รัฐบาล kaꞈ hk'e te maˇ hpehˇ pawˍ e naˉ, chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ vaꞈ shaˍ hawˉ tawˆ e ve 300 pa jehˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ hawˉ tawˆ e tcuh naˉ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ le jehˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh g'a hawˇ ve naˉ, teˇ yanˇ vaꞈ suh jaˇ vaꞈ naˬ beuˬ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, vaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˉ, teˇ yanˇ law k'o vaꞈ caˍ tuˬ ve le อาหารหมู k'oˆ ve le, vaꞈ ve a haˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'e k'o, te tawˆ la kuiˬ บริษัท saˍ maˉ teˇ hpaˍ chi ve kaꞈ le yawˇ hui k'awꞈ nyi leh, le vaꞈ hu paˍ teˇ hpaˍ awˬ puiˇ chi ma ma maˇ g'a k'ai tuˬ naˉ, รัฐบาล kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yawˇ hui nyi leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nyi leh ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ maˇ oˬ ve chaw suh vaꞈ hk'aˆ ve chaw vaꞈ suh ve law k'oˆ ma, vaꞈ suh ve aꞈ laˬ ve mehˍ le. Vaꞈ suh laˇ k'o hk'e k'o, g'a dawˆ pehˍ ve vaꞈ a naˬ gaˬ laˇ k'o a dawˆ pehˍ k'o k'o, vaꞈ shaˍ maˇ cawˬ ve naˉ, hawˇ tuˬ maˇ cawˬ, dawˆ pehˍ peuˬ k'o, chi hk'e ve chi ve aꞈ te leh hk'e maˇ oˬ ve chi aꞈ laˬ law. Mawˇ kaꞈ a ciˉ lehˬ hk'aˆ ve naˉ hk'e kaꞈ chi teˇ hkui mawˇ hk'aˆ ve chaw hk'e naˍ baꞈ teˇ mehˆ law. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi hk'awꞈ leh a nyi hk'awꞈ chaw vaꞈ suh ve law k'oˆ ma, vaꞈ naˬ beuˬ gaˬ ve le. Oˇ hk'e te leh le, vaꞈ shaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ maˇ cawˬ, dawˇ hawˇ tuˬ maˇ cawˬ law, awˬ hpfuhˇ taˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ e leh hawˇ tcuh k'oˆ ve law le. Chi teˇ ceuˬ le 300 pa hk'e jehˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, chi teˇ law k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ le, shaˍ ca hkaˇ bon le, mawˇ kawˆ piˇ ve le. Eˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ครม. yawˇ hui teˇ ceuˬ nyi mawˬ ve naˉ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo mawˇ yuˬ loꞈ la ve awˬ pawˉ hk'e ve naˉ le, liˇ hk'a shiꞈ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ, yaꞈ tawˆ a ve shu mawˇ yuˬ leh ca hawˇ la ve oˇ hk'e ve, tawˇ paˉ lo k'o nawˬ, tawˇ paˉ k'o le Nike k'o naˉ, Nike awˬ pawˉ teˇ cawˬ ve le. Nike awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'aˆ jaˇ ve, Levi hk'e ve naˉ, mawˇ awˬ meh bvuhˬ ve chi hk'e ve, hk'e te leh peh jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ loꞈ la maˇ k'oˆ le, shaˍ loꞈ la ve chi awˬ hk'e, liˇ hk'a shiꞈ cawˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ te loꞈ la leh awˬ hk'e pawˇ pawehˇ k'awꞈ te hawˇ chehˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o chi teˇ hkui yawˇ hui ครม. hpawnˬ daꞈ leh, liˇ hk'a shiꞈ cawˬ ve mawˇ teˇ g'uiˬ maˇ yuˬ hawˇ tcuh tehꞈ k'oˆ ve law le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o naˉ le chi awˬ hk'e yawˇ hui a shu leh yuˬ loꞈ la law k'o hk'e hkawˇ hpiˆ cawˬ ve, yuˬ g'a law k'o meuˉ kaꞈ meuˉ ve naˉ nyi le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a caweh oˇ ve g'a ดำเนินคดี ve le, a yiˇ te a k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ yuˬ teh leh hawˇ tcuh k'oˆ ve law le, maˇ yuˬ hpaˍ laˬ k'ai tcuh k'oˆ ve law le. Kawˆ piˇ te a ve le awˬ pawˆ naˉ le awˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve teˇ mawˇ naˉ le. Mawˇ yehˇ hk'eun le veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le k'oˆ chehˇ mehˍ teˇ hpaˍ. Le chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi biˇ oˬ ve mehˍ le, suhˍ nyi shaˍ tiꞈ te leh faˍ ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi leh ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh chaw suh ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. Ha pa shiˉ awˬ nyi le. 29 nyi taˍ leh, 29 nyi taˍ leh awˬ hk'e ha pa shiˉ awˬ nyi, January ha pa 2022 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi yawˇ hui suhˍ nyi le, suhˍ nyi Htaiˇ hkawˇ k'o 7 วันอันตราย k'oˆ taˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e shaˍ tiꞈ te leh faˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui shaˍ tiꞈ hk'a leh te k'oˆ leh awˬ hk'e hk'a leh faˍ k'oˆ laˇ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ, suhˍ nyi chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo shehˆ จังหวัด le, อุบัติเหตุ hpehꞈ jaˇ ve shehˆ จังหวัด cawˬ law mehˍ le, shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ pawˆ htiꞈ daꞈ ve a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ chaw le. Hk'a peu-eˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo อุบัติเหตุ hpehꞈ ve a ca k'oˆ laˇ law k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ guˆ daꞈ ve oˇ hk'e ve naˉ, maˇ guˆ daꞈ yawˇ hk'oˆ yawˇ pfuhˇ suh ve kaꞈ cawˬ ve mehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'e le. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh le hk'e k'o, hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 2700 pawˆ hk'e hpehꞈ law ceˇ, accident hpehꞈ ve le, อุบัติเหตุ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ 333 g'aˇ cawˬ ve law mehˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve naˉ g'a naˬ ve, luˬ ve shiˆ ve htaꞈ g'a ve chaw chi awˬ hk'e 2672 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, suhˍ nyi chi ve awˬ hk'aw lo naˉ, shu aꞈ kehˉ shehˆ จังหวัด le, shu aꞈ kehˉ อุบัติเหตุ hpehꞈ jaˇ ve chaw naˍ baꞈ teˇ chi จังหวัดเชียงใหม่ law le, naˍ baꞈ teˇ chi จังหวัดเชียงใหม่ law, naˍ baꞈ nyiˇ law k'o hk'e กาญจนบุรี ceˇ mehˬ le, naˍ baꞈ shehˆ law k'o hk'e นครศรีธรรมราช le, chi Htaiˇ miˬ, Htaiˇ miˬ hawˉ te tawˍ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e mawˬ htawꞈ kaˇ guˆ daꞈ leh naˬ ve le, naˬ maˇ jaˇ ve, g'a naˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, shehˆ จังหวัด te la le, shehˆ จังหวัด cawˬ ve law mehˬ le. Awˬ lawn teˇ kaˬ law k'o จังหวัดเชียงใหม่, nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o กาญจนบุรี, shehˆ kaˬ teˇ kaˬ k'o นครศรีธรรมราช hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e le, hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh maˇ jaˇ ve shehˆ จังหวัด le, mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ chaw suh maˇ jaˇ ve chaw, naˍ baꞈ teˇ chi กรุงเทพ ve law le. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o นครราชสีมา, naˍ baꞈ shehˆ law k'o อุดรธานี le. Chi ve shehˆ จังหวัด awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw suh maˇ jaˇ ve ceˇ, mawˬ htawꞈ kaˇ guˆ daꞈ leh. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hui ca k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'e mawˬ htawꞈ kaˇ chi ma ma guˆ daꞈ ve leh mawˬ htawꞈ kaˇ chi ma ma pfuhˇ ve leh naˍ te leh ca k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi nyi chi, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ leh le, tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ leh อุบัติเหตุ hpehꞈ ve chi 118, aˬ laˬ hk'e 19 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˬ le. Chaw suh ve kaꞈ, chaw suh ve kaꞈ naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˬ le. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a leh awˬ hk'e mawˬ htawꞈ kaˇ guˆ daꞈ ve htiꞈ daꞈ ve yawˇ hk'aw pfuhˇ ve aꞈ pa taw chaw suh ve kaꞈ 117 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve law le. Chi ve le mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve hpehꞈ laˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ le, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw htiꞈ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ. Hk'e te leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ leh mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw chaw naˬ leh suh maˇ jaˇ ve kaꞈ naˍ baꞈ teˇ yoˬ ceˇ mehˬ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ nyiˇ chi awˬ hk'e kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve ceˇ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve chi 100% nyi chi 50 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ mehˬ le. G'aꞈ gehˬ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e อุบัติเหตุ hpehꞈ ve, hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ 54 เปอร์เซ็นต์ hk'e naˉ neˬ le. A shehˍ chi hk'e 333 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 54, 55 เปอร์เซ็นต์ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ nu teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e shu g'uˇ suhˍ ca tawˍ e ve le. Mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh shu g'uˇ suhˍ ca, shu g'uˇ suhˍ ca tawˍ e ve oˇ hk'e ve kaꞈ te k'o, laꞈ mehˍ paˇ k'ai chehˇ ve laꞈ shaˍ paˇ awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ shu hk'awꞈ nawˉ laˬ chehˇ maˇ nyi laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ yawˇ pa k'ai ve le awˬ hk'aˇ le. Awˬ hk'aˇ pa laˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e shu g'uˇ suhˍ ca tawˍ e ve naˉ. Hk'e chi hk'e ve kaꞈ 119 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve law le. Hk'e te suh ve kaꞈ 118 g'aˇ, 19 g'aˇ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˍ baꞈ awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ laˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e le, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo moˍ fiˆ cuˉ ve du ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve naˉ le. Maˇ heˆ leh hk'e taˇ hkuiˇ kaˇ g'aꞈ leh, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh mehˆ maˇ mawˬ daꞈ ve oˇ hk'e ve moˍ fiˆ leh maˇ mawˬ daꞈ ve hk'e ve kaꞈ 114 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ law le. Hk'e te chaw suh ve kaꞈ 14 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˍ baꞈ ngaˇ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e kaˇ yaꞈ k'aw teˇ g'uiˬ le, kaˇ yaꞈ k'aw teˇ g'uiˬ maˇ daꞈ leh, chi hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ 6 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ law le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˉ, chi teˇ hkui teˇ hk'awꞈ le le chi hk'e shawˍ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Le chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ha lehˬ ha k'a pyawˬ ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ guiˇ toˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh 3 ha pa le March ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ ve sehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ chaw le 27 laˬ, aˬ laˬ hk'e 28 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o le awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Neˇ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le กดยืนยัน ve naˉ le กดรับสิทธิ์ k'oˆ ve naˉ le. Oˇ hk'e ceh te leh le ยืนยันตัวตน k'o yehˇ k'ai hpehꞈ-aw ve ceˇ le. Sehˉ a pa gaˬ laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ yehˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a ลงทะเบียน ve ceˇ, g'a สมัคร ve ceˇ. Hk'e k'o เว็บไซต์ le www.konlakhrueng.com k'oˆ ve เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน leh g'a สมัคร ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le, a ciˉ g'a k'awꞈ yuˇ hkanˍ sheˍ law le. G'a law heꞈ le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ baꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chaw le, suhˉ pawˍ ha pa suhˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ tuˬ heꞈ ceˇ. Hk'e te leh a naˍ โควิด chi kaꞈ le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a te faˍ k'ai cawˇ ve suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le สบค k'oˆ laˇ. สบค สบค leh สาธารณสุข leh รัฐบาล kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˉ awˬ k'o le คณะรัฐมนตรี yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ ve law le. Suhˉ cawˇ ve le, suhˉ nyi le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve saˍ ca hkaˇ bon. Aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh meh, hk'aˬ hk'e te leh nyi ma sha ve le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ lo hiˉ hk'a cawˬ ve chi a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ mehˆ kehˬ maˇ yuˬ laˇ law k'o, cawˬ nyi te yoˬ maˇ mawˬ laˇ ve. Le hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aˇ naˉ le, chaw awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hiˉ hk'aˇ hk'e cawˬ ve law le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, กฎแห่งความสุข k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o hiˉ hk'aˇ ve chi le ngaˬ hk'aˬ suh suh toˇ maˇ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve hiˉ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Awˬ lawn teˇ maˬ law k'o le, shu aꞈ hk'aiˉ ve shu ve awˬ lawn hk'e caw caw maˇ ca g'aꞈ yuˬ k'o naˉ. Shu ve awˬ lawn ngaˬ hui a yiˇ chi ma ma maˇ te, shu aꞈ maˇ hk'aiˉ, shu aꞈ maˇ beu. Shu ve awˬ lawn mui a leh maˇ ca k'oˆ hk'aiˉ k'oˆ ve naˉ le. Maˇ ca beu k'oˆ ve, maˇ ca beu maˇ ca hk'aiˉ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw le, shu ve awˬ lawn yuˬ leh neˇ hui k'oˆ daꞈ hk'aiˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ te yawˇ ve law ceˇ. A naˬ cawˬ ve hk'e le k'ai le nyi ma hk'aw le. Hk'e k'o, awˬ bon kaꞈ maˇ g'a naˉ. Shu aꞈ hk'aiˉ ve chi awˬ bon maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ suh-e ve. K'awꞈ suh-e ve. Ha lehˬ dawˇ sha ve nyi ma suh-e ve. Oˇ ve chi ngaˬ k'oˆ ve hk'e naˉ, nyi ma hk'aw a naˬ cawˬ ve, shu aꞈ k'oˆ gaˇ ve, shu aꞈ hk'aiˉ shu aꞈ beu gaˇ ve oˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve heuˆ gaˇ ve law k'o naˉ le, shu ve awˬ lawn hk'e taw taw taˇ g'aꞈ yuˬ, taˇ g'aꞈ te, shu aꞈ taˇ g'aꞈ k'oˆ taˇ g'aꞈ hk'aiˉ k'oˆ ve naˉ le. Oˇ hk'e ngaˬ hui shu aꞈ hk'aiˉ ve chi jehˇ g'a ve law k'o, neˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le, shu aꞈ le, hk'e k'oˆ le, shu aꞈ le, shu aꞈ maˇ taˍ nehˬ k'oˆ ve naˉ. Shu aꞈ taˍ nehˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Ngaˬ k'o cheuˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'o hk'ehꞈ nehˬ jaˇ k'oˆ leh le, suhˍ tehˆ leh shu aꞈ taˍ nehˬ ve, shu aꞈ taˍ pehˆ ve, shu aꞈ taˍ nehˬ taˍ pehˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi neˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ te yawˇ ve ceˇ. Le, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ, shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ k'oˆ ve le, liꞈ hkawˇ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Shu htaꞈ taˍ uiˍ, taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ, oˇ hk'e te law k'o hk'e neˇ kaꞈ shu aꞈ k'oˆ a k'oˆ a law k'o neˇ kaꞈ nyi ma sha la ve k'oˆ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh le shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh shu htaꞈ taˇ taˍ nehˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaˇ ehˉ htaˇ liꞈ hkawˇ g'a k'a jaw le. A shu yawˇ awˬ to taˇ taˍ uiˍ, shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ k'oˆ leh le, yaˇ ehˉ htaˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a k'a jaw le. Chi ve kaꞈ le ngaˬ hui leh awˬ te g'a ve law k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceˇ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh sehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ awˬ liˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ehˉ sheˍ ve ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ ceˇ. Le awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw le nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'awˆ keu a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ dawˇ haˍ chehˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ chaw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ g'euˆ maˇ tawˆ la g'a ceˇ k'oˆ ma. Mehˆ hpfuhˇ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ tiˉ k'ai ve naˉ, nawˬ tiˉ dawˇ haˍ gaˇ haˍ te chehˇ, oˇ hk'e te chehˇ ve chaw chi a shu nyi mawˬ a kaꞈ le, mehˆ hpfuhˇ ceh nyi mawˬ a kaꞈ teˇ ceuˬ k'ai ve hk'e te yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha k'ai ve le. Awˬ meuˇ meuˇ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˉ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, shu nawˬ hui htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve chaw kaꞈ nyi ma k'awꞈ nawˬ tiˉ k'ai ve le. Nyi ma kaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yeˬ k'ai ve. Hk'e k'oˆ a cawˇ leh naˬ hk'e te cawˇ leh chi hpaˇ nyi nyi k'o htoˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˉ naˆ hoꞈ e te leh hpuiˇ tuˇ k'oˆ ve le, laˇ hoꞈ k'o le. Oˇ hk'e maˇ cawˬ piˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ehˉ sheˍ te leh awˬ hk'e ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ tawˆ la piˇ k'oˆ chehˇ ve la le. Awˬ lawn k'o le chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ ve yawˇ awˬ lawn pa haˉ cawˬ ve ceˇ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ pa haˉ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve le, dawˇ ha kuiˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ le, a shu yawˇ ve yawˇ awˬ pon k'o yawˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o neˉ hui hpehꞈ chehˇ ve shu aꞈ taˇ k'awꞈ maˍ piˇ k'o naˉ, hk'e k'o shu kaꞈ pfuhˇ hehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ teˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ k'o le shu kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nyuˇ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Peuˬ taˇ leh awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve cawˬ piˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chi awˬ le maˇ oˬ ve, teˇ ha g'aˇ ve hkawꞈ chi g'aˇ hk'e cawˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chi daꞈ la ve k'o, g'aˇ hteꞈ mvuhˇ miˬguiˬ chi a ciˉ mvuh la ve naˉ, chehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ mvuh la ve, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e teˇ ha g'aˇ le, teˇ ha g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ chi g'aˇ suhˍ chi g'aˇ hk'e cawˬ laˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'aˆ chi kaꞈ shu aꞈ kehˉ g'uˇ suhˍ k'ai vaˇ ve mehˍ le, awˬ hk'ehꞈ mvuh ve naˉ. Hk'e k'o le, hk'e k'o shu k'oˆ taˍ ve le chi le, neˉ hui awˬ to htaꞈ te piˇ ve hk'e le shu htaꞈ kaꞈ te piˇ ceˇ le, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve naˉ le. K'oˆ gaˇ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e te puiˉ ve nyi ma cawˬ k'o, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te laˇ k'o ha lehˬ ve le. A shu htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ le, hk'aw hk'oˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e kuˬ daꞈ leh awˬ yuˬ laˇ leh hk'e, mehˇ htawnˍ nawˬ aˉ hk'aw maˇ caˇ ve le, paw htawnˍ nawˬ aˉ hk'aw maˇ caˇ ve le k'oˆ yuˬ laˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve ga piˇ puiˉ ve naˉ, hk'e ga maˇ g'a caˇ paˍ kaꞈ yuˬ leh ha laˬ ha laˬ caˇ laˬ te chehˇ maˇ heˆ, nawˬ naˍ piˍ teˇ hkehˇ kaꞈ te laˇ ha laˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e te la k'o hk'e ngaˬ hui haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ehˉ shiˍ tiˉ cawˬ ve ha lehˬ ve nyi ma naˉ, nyi ma awˬ tawˍ hk'aw lo tawˆ la ve ha lehˬ ve oˇ ve hk'e k'o le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le shu htaꞈ haꞈ piˇ k'oˆ ve law le chi teˇ hk'aˇ le. Peuˬ aˉ k'o ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, k'oˆ gaˇ ve dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma cawˬ piˇ k'oˆ ve law le, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le, nyi ma cawˬ piˇ k'oˆ ve law le, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw le teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ dawˇ zuhˬ ve htaꞈ pa taw teˇ hkeh teˇ beuꞈ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ k'oˆ cawˇ, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te tawˆ la heꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, neˉ hui yaw tawˆ la ve, neˉ hui te tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o le, k'awꞈ gu g'a laˇ? Gu maˇ g'a le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ baˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'e yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ yaꞈ shawˉ kaꞈ te loꞈ la ve teˇ ceuˬ peuˬ haꞈ piˇ shaˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve mehˍ, รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ a laˇ? Eˬ, shawˉ taˇ te laˬ meuˍ ve le. K'o kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ naˍ maˇ shuˍ, yawˇ k'oˆ ve shu hk'oˆ hkawˇ a na k'o mvuhˇ shaˍ chehˇ a k'o, a ciˉ caˉ daꞈ laˬ k'oˆ piˇ a, nawˬ viˉ paˍ chaw mawˇ mawˇ jaˇ-oˬ leh k'ai maˇ gaˬ-oˬ teˇ kaꞈ kaꞈ, loꞈ kaꞈ te maˇ puiˉ leh. Lawˇ sheˍ mehˍ, nawˬ ve beuˆ tawˆ la law. Nawˬ awˬ lawn teˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ keu piˇ a sheˍ, nawˬ nyi paˍ ma meh ve le naˍ, nawˬ hk'aw kaꞈ chehˇ ve naˉ. Caˬ g'aˆ tawˉ meh ve, nawˬ viˉ paˍ caˬ haˉ cawˬ meh pun lonˉ hk'aw k'oˆ cehˇ hawˇ chehˇ a k'oˆ piˇ a meh ve a. Oˇ ve ceh yawˇ oˇ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ baˬ hpaˆ daꞈ ve, yawˇ oˬ e kaꞈ ngaˬ e kaꞈ teˇ maˍ ve yoˬ, awˬ pa kaꞈ teˇ maˍ ve yoˬ, yawˇ nehˬ. Te yawˇ kaꞈ chaw haˉ paˍ ehˉ hpehꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ chaw haˉ paˍ hpehꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ te yawˇ nehˬ haꞈ hu a laˇ ve, k'oˆ ve k'o shu shiˍ leh teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ tawˍ mvuh tawˍ hk'aˇ ka te hpaw k'ai a leh, te k'o chi beuꞈ k'o, ngaˬ k'o choˬ chehˇ a ve, mvuhˇ awˬ yaˇ hu caˇ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw mawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ. Nawˬ viˉ paˍ chaw mawˇ mawˇ jaˇ-oˬ leh a ciˉ ca g'aꞈ na nyi a hk'e ve a caˉ daꞈ laˬ leh ca g'aꞈ na nyi laˬ-oˬ k'oˆ piˇ a, meh pun lonˉ laˬ k'o suhˍ jaˇ Laˇ huˍ meh pun lonˉ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ cawˬ ngaˬ. Nawˬ meh a ma meh ve naˉ. Ngaˬ meh tehꞈ tehꞈ oˇ htaˇ ngaˬ nyi paˍ yaˇ nehˉ teˇ geh teˇ chehˇ htaˇ ngaˬ tawˇ ngaˬ e meh a laˇ ve k'o caˬ haˉ meh ve k'oˆ ve yawˇ k'awꞈ caˬ g'aˆ meh ve. Ok, ok. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ piˇ a, nawˬ teˇ hkui ka heꞈ mehˍ laˇ. Caˬ g'aˆ meh ve, ceˇ caˬ g'aˆ meh ve, nawˬ viˉ paˍ caˬ haˉ oˇ htaˇ awˬ chi hk'awꞈ gaˬ ve naˉ le, oˇ htaˇ k'oˆ la k'o, meuˇ faˍ, yawˇ kaˇ ve chi nawˬ meuˇ shaꞈ chehˇ a ve tehꞈ kaˇ-oˬ ceˇ le. Nawˬ viˉ paˍ caˬ haˉ tawˇ shaˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ law k'o, nawˬ viˉ paˍ caˬ haˉ htaꞈ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0888 k'awˇ nyiˇ teˇ shehˆ 0 teˇ k'awˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ shaˍ. 08094238014, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ laˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Nawˬ viˉ paˍ Caˬ haˉ le, awˬ nyi paˍ Caˬ g'aˆ htaꞈ tawˇ shaˍ laˇ ve yoˬ le. Dawˇ nawˇ jaˇ leh awˬ hk'e maˇ g'a bawˬ daꞈ ve mo jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e g'aꞈ ca daꞈ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e muiˇ shaꞈ hpawˇ awˬ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, muiˇ shaꞈ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a kaˇ law k'o kaꞈ awˬ bon te leh yawˇ htaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ a le, Caˬ g'aˆ htaꞈ le. Kaˇ awˬ kaˇ awˬ hk'e ceh tiˉ mehˍ laˇ. K'oˆ piˇ awˬ k'oˆ piˇ awˬ. Hk'e k'o le, a sheh htaˇ hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ gaˇ ve naˉ le. Ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ maˇ peuˬ a law, ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ k'oˆ ve le, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ maˇ yuˬ tiꞈ k'oˆ ve naˉ. Shu ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha g'a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ le, neˇ hui ka naˉ mehˆ chi teˇ hpaˍ nyi k'o hkawꞈ le, teˇ hpaˍ nyi k'o k'awˇ kaꞈ te nyi g'a ve. Chaw yaˇ chi le, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ cawˇ a k'oˆ leh yuˬ tiꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o shu ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ naˉ le. Teˇ haˉ awˬ yanˇ g'a htaˇ ngaˬ g'aˆ maˇ kuˬ mvuhˇ nyi maˇ tawˆ k'oˆ ve, chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'a lehˬ nawˇ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Peuˬ aˉ k'o hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a k'oˆ ve law le awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ nawˬ htaꞈ nyi leh hiˇ yuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ le, hiˇ yuˬ g'a lawꞈ lawꞈ naˉ le, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai k'oˆ ve law le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ teˇ te k'o hk'aˬ hk'e te leh chaw ca hiˇ yuˬ g'a le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te law k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tiˉ te daꞈ law chaw chi awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yuˬ daꞈ maˇ g'a leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te k'ai laˇ law k'o, yehˬ k'a kaꞈ paˆ e yoˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ le chi. Le peuˬ taˉ leh suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ yuˬ tiꞈ g'a ve cawˬ piˇ ceˇ. Hk'e te leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ le, nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Hk'e k'o venˇbaˆ hpehˇ g'a ve nyi ma cawˬ piˇ k'oˆ ve law le. Leuˉ leh kaꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ peuˬ leh hk'e chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ nyi kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e venˇbaˆ maˇ g'a hpehˇ daꞈ sheˍ chaw cawˬ law k'o kaꞈ naˉ le le venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'ai loˬ le. Awˬ lawn k'o nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ awˬ to htawˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve ceˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo hk'aw peuˬ lonˉ yuˬ keu a ve, hk'aw peuˬ lonˉ maˇ jaˇ maˇ keu hawˉ beuˬ hawˉ hkui te keu a ve oˇ ve chi nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a k'o, shu kaꞈ oˇ hk'e ngaˬ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ yoˬ k'oˆ law k'o, oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tsuhˇ baˬ g'a ve mehˍ le. K'o shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve law k'o, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, teˇ nyi le le teˇ sawˉ le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh puiˉ ve hpehꞈ ve nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'ai k'oˆ ve law le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh g'a te k'ai k'oˆ le. Yawˆ yawˆ yehˇ yehˇ te gaˇ k'o te maˇ te gaˇ maˇ te le. Oˇ hk'e taˇ te. Paw liꞈ meh liꞈ mawˬ htaˇ k'o teˇ ceuˬ le, shu maˇ mawˬ htaˇ k'o teˇ ceuˬ naˉ le. Oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve law le. Oˇ hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ ve mehˍ le, kanˉ te caˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o, shu mawˬ htaˇ k'o paw htoˇ cheuˬ ve te puiˉ jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ k'ai k'o k'ai mui juˬ ve le. Oˇ hk'e maˇ te ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve le, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ gaˇ ve law k'o le, g'a gaˇ ve law k'o naˉ le, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hiˉ hk'aˇ chi ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ ve law k'o, neˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve comment htaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ le, hk'e te leh comment g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ โทรศัพท์ te leh naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ, เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0892656972 chi ve htaꞈ te loꞈ la le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, เบอร์โทรศัพท์ chi teˇ maˬ chi hk'e taˇ vaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ teˇ k'o hk'e te leh na leh dawˇ hk'aˇ lawˬ daꞈ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ tcuhˉ pawˆ kuiˬ laˇ, tawˇ tcuhˉ shaˍ laˇ k'oˆ ve taˇ vaˇ htaˇ law k'o hk'e, ngaˬ kaꞈ chi kaꞈ chaw kaꞈ lo kanˉ te chehˇ maˇ heˆ leh le. Hk'e k'o hk'e maˇ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e le htaˇ te loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'aꞈ ca daꞈ ve, oˇ hk'e ve te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'awˬ piˇ-a le. Hk'e le hk'e k'o ngaˬ g'aw laˇ yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve le awˬ viˉ paˍ U Va Cha le, Minnesota hpawˇ lo chehˇ taˍ ve le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ nyiˇ maˬ leh meuꞈ keu awˬ ha kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Peuˬ aˉ lehˬ รัตนาคุณาพรสวัสดิ์ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kanˉ te leh Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. A mehˍ haˉ maw tawˇ ve yaꞈ puiˉ awˬ kanˉ k'awꞈ te ve ceˇ le. Le ภูมิสิทธิ์ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na laˇ le, Myanmar k'oˆ ve laˇ chi le, Myanmar, Myanmar. Nyi ma suhˍ awˬ ha nyiˇ maˬ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. นพดล จูเปาะ kaꞈ le, Laˬ awˬ ceˇ kanˉ te la awˬ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. นพดล จูเปาะ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ aˉ boˆ lehˬ lehˬ ve g'a leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Aˉ nyi htaˇ shuˍ piˇ awˬ yehˬ nyi g'a lo le. Hk'e k'o le, ตำบลแม่นาวา อำเภอแม่อาย hpawˇ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve ceˇ. Miˇ MR k'oˆ leh le, เวที เวที k'oˆ leh aˉ loˇ kaꞈ toˇ ha ehˉ feu laˇ ve le. Beˇ toˇ caꞈ law teˇ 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 te laꞈ sheh htaˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ haˉ yoˬ ceˇ mehˍ le. Tawˆ la leh pawehˇ te leh k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ ceˇ le. Le g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, ehˍ cawehˬ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma suhˍ feu laˇ ve, hteˇ nu hteˇ nu kaꞈ tuˉ feu laˇ ve, Caˇ siˉ laˇ. Caˇ siˉ le, nyi ma suhˍ leh kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'awꞈ caˉ leh Facebook fan page hpawˇ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw shaˍ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ le, San Francisco Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve meuꞈ keu hkawꞈ maˬ feu laˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ caˬ-oˬ hto laˇ ve, hto laˇ ve, paˍ ehˉ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ, paˍ ehˉ hk'aˆ chaw ceˇ. Le hk'e te leh, hk'e k'o leh, hk'e k'o leh awˬ ga laˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ g'aˇ laˬ ve, awˬ g'aˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ laˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ, ceˇ, awˬ g'aˇ laˬ ve le. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ huiˉ ma teˇ ca teˇ ceuˬ le le kaꞈ shiˍ laˇ law daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ teˇ ceuˬ le le k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'o ka hk'o laˇ hkuiˇ bon lehˬ, hk'e k'oˆ leh bon lehˬ pa caˇ ve chaw maˇ, hk'e k'oˆ gaˇ leh, saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'o ka hk'o laˇ hkuiˇ ponˬ leh pa caˇ ve chaw maˇ g'a laˇ ceˇ, hk'e k'oˆ le naˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ maˍ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Cawˇ jaˇ lawˬ ceˇ, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui mehˍ aiˉ hpawˇ lo vaꞈ shaˍ 220 gaˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ lawn hto laˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, muiˉ paoˍ lo kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve shawˉ pawˍ k'o taˍ loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve htaꞈ le te jawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve le le. Gu heh chehˇ-oˬ k'oˆ ve lawˬ le. Saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, laiˉ maˇ daꞈ leh ciˇ hehˇ-oˬ ve a naˍ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˇ kaˇ law mehˍ ceˇ. Ciˇ hehˇ-oˬ kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ la ve mehˍ le. 28 g'a le, 28 g'a gaˬ ve le, 28 g'a. Huiˍ laˍ buˆ hpawˇ ve chaw kaꞈ, huiˍ laˍ buˆ chaw kaꞈ kaꞈ to-a ve 3 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Huiˍ laˍ buˆ chaw 12 yehˬ kaꞈ to-a ve ceˇ. Shawˉ htaˇ ngaˬ na daꞈ-oˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, siˉ piˇ meuˇ kaꞈ laiˉ yehˬ kaꞈ to-a law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui siˉ piˇ meuˇ teˇ k'o aˉ nyi awˇ yehˬ hk'e caˇ tuˬ a ciˉ ciˉ g'a ga piˇ-a ve le. Hk'e k'o hk'e huiˍ laˍ buˆ chi awˬ hk'e k'ai te tuˬ na ve suhˍ shawˉ k'o maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ leh ngaˬ le. Hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ law, miss you ceˇ, nyi ma haˍ ceˇ le. Yaˇ ko, yaˇ ko hk'aˆ chaw kaꞈ le yaꞈ nyi hk'awꞈ caˇ, hk'awꞈ taˍ caˇ ve ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Pawehˇ te ve peuˬ jaˇ ceˇ le. Nawˉ hkiˇ chaw chehˇ sha chehˇ-aw ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le chaw yaꞈ puiˉ haˉ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve comment teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve le. Naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ ve teˇ k'o chi ma teˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ hpeuꞈ k'o maˇ g'a chehˇ cawˇ law mehˍ le. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ k'awꞈ caweh ve hk'e k'o, shawˉ k'o hk'e meuˇ faˉ lo hpawˇ lo g'a taˆ e cawˇ leh le, shawˉ leh hpaꞈ nyi le, meuˇ faˉ mehˍ ehˉ lo g'a taˆ e cawˇ leh, kanˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ dawˇ law k'o k'ai kaꞈ k'ai kuiˬ awˬ ti ceh gaˬ ve yoˬ hehˉ le. Oˇ laiˉ kaꞈ laiˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ g'a laˬ hehˉ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e Covid kaꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ pa taw le, maˇ heˆ k'o teˇ hkui laˇ awˬ yanˇ taˆ la kaꞈ maˇ laˬ law k'oˆ la le. Hk'e k'o ngaˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve ca oꞈ lo ve leh le. Hk'e k'o hk'e Ngaˬ kaꞈ aˉ hk'aw tawˆ e leh hteˇ pawˆ teˇ hteˇ te leh nawˬ oˬ lo kuiˬ te aˉ k'o k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ ceh k'ai mehˍ le, ngaˬ maˇ k'ai hk'e k'o ngaˬ chehˇ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ meh teˇ hkui shu na yaꞈ k'o shawˉ hpeuꞈ maˇ cawˬ ve dawˇ la le. Le hk'e k'o ngaˬ chehˇ a ve le, yawˇ ceh k'ai ve le. Maˇ cawˬ heˆ le naˍ. Maˇ cawˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ hui geh taˇ gaˬ la piˇ le. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.